Hode duniyar zominor maze zedún gura fuain mar feçottú aiyé, Allaye bóle Islam dormo kobul goré de, idún zuggota loiyóre Islam dormoré siné de, zane de, idúr knowledge, idúr akol, brain, buddí diyóre Allah gura fuaindóre foida goré, subhanallah. Ebare ki goré? Maa baf dunízon zodi Nasarani óiye de óile fuare ki bana? Nasarani bana. Maa baf dunízon Hindu óiye de óile fuare ki bana? Hindu bana. Maa baf dunízon zodi Kiristan óiye de óile fuare ki bana? Kiristan bana. Ar maa baf dunízon Musolman óiye de óile to ar hoó no fore, automatically ki ói zagói? Fuain Musolmanor foribarot táke. Tóile Allaye capacity yián, zuggota, malaka, bidda yián diyóre foida goré, fua íba zeno Musolmanor dormor beggún buzé zane. Tóile Allaye Musolmanor dormor maze añí edde onora zonmo grohón goronor fore sobsaite boro zimma, iman anonor fore Musolman óiye, añára Musolman óiye de añárar dolil nomaz forir, Musolmanor somazot táki, halal haram forok gori solir, e óilo iman ainné de añárar dolil. Ei iman anonor fore bóle sobsaite boro foroz ziyán asé, yíanor nam óilde nomaz. Yíanor nam óilde ki de? Nomaz. Iman anonor fore sobsaite boro forozor nam nomaz. Kitabot lekédde, hono manúcor bútore zodi zakat asé, hoj asé, ruza asé, sodka hairat asé, manúcore muhabbot goron asé, gorib manúcore ferot no de, íbattún nai de hono ebadot nai, somosto ebadot beggún asé, kintu íbattún nomaz san nai. Allar nobir hadis onuzai, Allah íbar somosto ebadot beggúnore fara hoór buska bade manúic íbar mosai maribo, nauzubillah. Íba edún boro boro ebadot beggún gori félaiye, kintu ziyán ebadotor raza, ebadotor raza ziyán asé, yían no gore. Etolla Allar nobi hadisor modde forman, "أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة." Kiyamotor maçor din Allah taala foila sirator maze manúcore tiya goranor fore ze sual lan goribo, ze jinisor sual goribo, e jinis yíanor nam óilde nomaz. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, إذا صلحت صلح السائر. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, nomaz zodi bála óiye de óile, manúic íbar somosto ebadot zon asé, inor maze zodi hono dóronor truti dahá zar de óile, bul dahá zar de óile, bec hom dahá zar de óile, nomazor rasta foriskar diyanolla Allah taala bóle, beggúnore maf gori diyóre jonnotor faisala gori dibo, alhamdulillah. إذا صلحت صلح سائر عمله وإذا فسدت. Ar nomazor maze zodi hono bul truti dahá za, nomazor maze zodi hono bec hom dahá zar de óile, mere muhtaram musolman, nomazor maze gofloti dahá zar de óile, Allah hoibo, feresta ókkol, feresta, añár bondar somosto amolnama beggún foriskar dahá zar, nomazor yián oforiskar dahá zar de óile, bad baki zon asé, ónore ekka cross sinno diyóre, bul hoiyóre fotowa de félo. Ebadot beggún asé. Íbar hañsé hono kiyé zodi mosjid madrasalla, kiyé hono gorib fokir miskin ókkololla sa, íbar zon kiyé hono kiyé di no fare. Kintu ki thík nai? Nomaz thík nai. Tóile kiyamotor moidanor modde sobse boro ebadot ziyán foila sirator maze sual goribo, yíanor nam nomaz. E nomaz zodi añí edde onor bútore zodi gofloti ói zar de óile, Allah taala bóle, manúic inore, zati unore, en en musibot ókkol ani matár uore tuli de. Pitibir somosto cokticali manúic ókkol zon asé, beggún ettefak óileyo, ettehad óileyo, manúic inor musibotore dur goron sombob no. En musibot anibo, sobsaite boro ebadot zodi gofloti dahá zar de óile, en musibot anibo, ze musibot tán hoton nan, soron nan sombob no. Bout nami dami manúic asé, ek ek zagar maze, ek ek elakat. Tarare beci izzot goitto, mane muhabbot goitto, zon fusar goitto. Onora to beggúne muhabbot gore, elakar one zimmadar. Te one kessú de ere sual sali gori no faren na, "Ó bazi huzur, iyan no hoiyo." Ofarisi ziba soler, musibot ziba soler, ibar modde ke hoó de, "Añí muúntu zali, ke añí uggwá baddada dinna ducmon dekíba laibo de." Zara driver asé, zimmadar ókkol asé, tara hoó de, "Huzur, muúntu zon sombob no." Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, yíattún aró kothin kothin musibot ól, yíattún aró dhoóñr dhoóñr musibot ól, zimmadar hozorot zodi boror sáñte sákkat óiye de óile, yíattún aró dhoóñr dhoóñr musibot faní bát óiye né náki no? Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, añí onórar sámne ze musibot matar uore añáre foóñsai giyé, zodi dhoóñr musibotor dhikka no lage, duniyar somosto dhaidhor zon asé, ín beggún foijjonto fissá mare diyanor maana ki hoit faro né? Tamam duniyar somosto boro boro lidaror zon asé, ín beggún ettefak óileyo, ettehad óileyo, dur gorí no fare de, endilla ekkán mosala añí onórar uore aái zaiboi. Añí onórar bútore zodi sobsaite boro dami ebadot ziyán asé, yíanor mazé zodi foloti dahá za de óile, etolla añára zodi one, añí zodi ekটু suk haçi sai, ekdin agor hotá, foror hotá ekটু sinta gorí sai, one faiban de, onor bútore e ebadot yíanor gofoloti 100% asé, 100%. Ossíkar goríbar kessú nai. Onor bútore 100% asé de ebadot yíanor gofoloti. Tóile ek nombor bailam, e haron yían zodi hono zatir bútore táke, hono manúcor bútore táke, ebadot ólor bútore sobsaite dami ebadot, ziyán somporke Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor amolor hotá bornona gorer, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة. Allar nobi zodi hono abar deké de óile, hono musibot deké de óile, hono ferecani deké de óile, hono ferecani dahá za de óile, Allar nobi bole, foila sáñtor mazé ze amol nam goittó, yíanor nam óilde dui rakát nomaz fori de, subhanallah. Zatir mosala, somajik mosala, personal mosala, ze hono kothin, ekটু kothin hono musibot dahá za de óile, Allar nobi foila sáñtor mazé ze amol nam goittó, uska naam kya hai? Namaz hai. Endilla musibotor somoi, musibot dur goríbolla beggúne dorhasto dir, request formair, dorhasto lekir, SMS lekir, bohut ki bohut torika loiyóre munajat gorer, dua gorer. Biyaram óiye de attún ocúd zodi ar zone há de óile honodin ar biyaram goríbo né? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí onor biyaram zodi añí one soraibólla sai de óile, dur goríbolla sai de óile, ocúd ziba asé, iba añí onor feçor mazé zattú biyaram óiye tar feçot fora foribo. Ya mere muhtaram dustó buzurgó, ar zone hañdé de óileyo, sukor faní fela de óileyo, zibar harone musibot aiccé fán lager, ze amolor harone musibot aiccé fán lager, benomazir harone musibot aiccé fán lager. Ó nomaz no fore de manúc ól, añí one no hañdi de óile, fura zatir zimmadari hók ziyán asé yían nosto goijjé fán zaibo. Sorkar jinis suri goille musibot dhoóñr. Mane zodi hono kiyó zodi personally gasóttu am háiyo, boroi háiyo, tam háiyo, jam háiyo, íbattú maf saile halas. Ar zodi sorkari jinis dóri zodi nosto gorí félai de, fura zatittún, fura decór somosto manúcottú maf sa. Yá mere muhtaram dustó buzurgó, añár gunar harone zodi fura zatir uore zodi azab aiyé de óile, musibot aiyé de óile, añár gunar harone zodi Allah naraz ói zodi elaka yíanor mazé rohmot Allah bondo gorí diye de óile, kiyamotor maçor din añí gunagaror harone elakar manúc beggún ocántit foijjé, ferecani foijjé de, e hotálla añáttu beggúnor musibot ín kiyamotor moidanor mazé matát lowa no foribo né? Bakkát zodi buzí de só, añí ezzone goijjí huzur, beggúnor ká musibot aito, beggúnor ká rohmot bondo gorí dito, kiyamotor maçor din añáttu matát loi zawa foitto, yían zodi bakkát buzí de só, uggwá asé de personally guna, ar uggwá asé de am fam kula mela guna. Ar nize nize headphone golai di, hanor mazé earphone golai di, ore gan saite laiggó, kela saite laiggó, nas saite laiggó. Tóile iba mane personally bábe Allar sáte sakkat, Allah, añí hono kiyór hóti no gorí, Allah, añí nizor nofsore mithai no fari, nizor nofsor loi fight kelai no fari, añáttu gunar ham saá giyé, gunar ham gorá giyé, Allah, añáre maf gorí do. Allah, añár kolbor halotor ikká Allah, añáre maf gorí do, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ar zodi hono manúc zodi am fam em sári diye, ke hoto maik sári diye, házar házar manúc ókkole nas dahár, gan dahár, hé, ke hoto dile gunar ham ín dahár, gan fúnar. Tóile kiyamotor maçor din ítara fúniyóre zedún guna faiye, kiyamotor maçor din ónottún zedún guna matát loi jahannamot zaibo. Tóile sorkari jinis, am fam jinis. Onor harone zodi elakar mazé rohmot bondo óiye, onor harone zodi elakar mazé azab nazil goijje, onor harone zodi elakar mazé Allah ye rizuk bondo gorí diye, tóile kiyamotor maçor din e doca ín beggún ónottú matát loi jahannamot zaibo. Tóile mane muhtaram dustó buzurg, ek nombor, hono zatir bútore zodi namazor zodi ehtemam cúri zargói de óile, namazor gofloti zodi aigiyói de óile, Allah taala zati ibáre en en musibot ókkol anibo, ze musibot pitibir somosto gul tebil ola, beggún gul tebilot boiyonor fore mosalar hól goron sombob no. Zal mosala tattú hól goron. Tóile dui nombor mane muhtaram dustó buzurg, hono zati zodi nizor halali jinisore zodi harami rastar maze dhali de óile, rote duk gori hamaiyore zodi hamaiye de foisa un zodi harami rastar maze dhali de óile, Allah taala bole bonda ibar loi emon gussa óibo, bonda ibare ar rohmotor nozore no saibo. Añí to onek kuñar maze haz gorí de, building or haz gorí, omukor haz gorí, somosto hazi beggún Allar rohmotor nozore sai buli one gorí félaibo. Ziba building or haz gorí, 8 tala, 9 tala, 10 tala óre, ibare saito buli Allah taala, kintu batacor maiddome nise félai ere Allah taala duniyar zominottú nasta nabud gorí faitto naki no faitto? Hono manúic ruwar uddé kuñar maze, uñth thík óiye, ke hoó de matár mikká gorí ruwar. Allah saito buli bare, ze kiyó ikká to uçí no fare, maze mari faitto naki no faitto? Ono duanot boi táikko, boro boro bebsayi, duanor maze ze siyarot boi táikko, siyaror maze Allah saile onore duror maze mot ani dit fare naki no fare de? Etolla mane muhtaram dustó buzurg, Allah pak Rabbul Alamine Kurane Kerimor maze forman, يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar rastar maze hóros goró, hontú hóros goriba de, مما رزقناكم. Añí Allaye toré zintú rizik di, zin rizik di, kintu hóros goitté hoó diya. Tóile rizik di hoó de hone ze? Allaye. Ar añára hoi de añí hamai di. Añí hamai di, foisa attú zeén gorí mone hoó gorí hóros goijjum, zetún mone hoó etún hóros goijjum. Era abar ar dohol ki? Allah hoó de, الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم. Añí tuáñre zin rizik di, to tuñí Allar rastat hóros goró. Allah hoó de, añí Allaye di de toré. Tui hamai de no, añí toré hamaibolla suzuk gorí di de. Tui faiyós de no, añí toré faibar bebosta gorí di de. Tui dóni boinnos de no, añí toré dóni banai de. Tui olfo dinor bútore tuáñgor óiyos de no, añí toré tuáñgor banai de. Tóile Allaye tuáñgor banaiye, Allaye fusala banaiye, e fusainor zodi hono manúic zodi harami rastar maze hóros gore de óile, Allah bole emon gussa, manúic ibar nozor, manúic ibar mikkattún Allar rohmotor nozor ziyán asé, Allah bole muk firai fela, nauzubillah. Tóile mane muhtaram dustó buzurg, dui nombor maze Allah diya sompotor zodi harami rastar maze hóros gore de óile, Allah zodi rohmotor nozor yián tuli fela de óile, mane muhtaram dustó buzurg, banda ibar zodi pitibir somosto daidor zun asé, somosto president zun asé, somosto raza ókkol zun asé, in beggúne gul tebilot boiyóre cánti nazil goitté sar de óile, pitibir hono razattún hono kómota asé nai? Pitibir hono raza prozattún cókti nai, ibare abar cánti nazil gorí dibolla, cánti firai ani dibolla, haron cántir malik hon? Allah. Ocántir malik hon? Allah. Arjentinar malik hon? Ar Spainor malik ké? Allah. Pitibir somosto gaddar ókkol beggún ettefak ettehad óiyo, tui Arjentinar zire táikte no. Buijjó né ze? Izzot beizzotor malik Allah. Abar ekta Bangal kalam maze izzot beizzot inor hono hotá, eta Allar dohol nai. Allah unor maze ki nai, Allar sáhaijjo nai. Allah haram hazor maze ki no de, sáhaijjo no gore Allah taala. Ere Bangal kalam de, alhamdulillah, mashallah, man, alhamdulillah, o Allah, Allahu Akbar. Iman to batal ói zaibo. Endilla hotá hoi. Haram ói zaibo, maze sura har, miza har. O Allah, enke mata gora diya, miza har diya. Iman to nosto ói zaibo, fator ói zaibo. Mata gorar, mata fator mikká giyé. Alhamdulillah, ehón beci bála lager, mata fator fator mikká lager, ami mane sori bála lager. Dami iman to nosto ói zaibo to. Haram jinisor maze Allar modot tolob gori no fare. Haram jinisor maze Allar modot sai no fare. Haram jinisor maze Allaye, "O Allah, ke Allah buli goille na? O Allah, onekka gori zitai do na Allah. O Allah, onekka zitai do na." Iman nosto ói zaibo, iman fator ói zaibo. Zara goijjón Allar hañse touba goriban, notun notun gori la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah goijjón, maze no mani luwa luwa goijjón. Kela tui giyói ehón ar 4 bosór fore ar aitó no. Buijjó né? Zi zoddúr ki duror mazé añárar musolman ókkolor iman hoddúr taza asé, iín boddin ókkole buzí félaiye. Añárar musolmanor iman hoddúr taza, boddin buzí félaiye. Iín onora mone goijjó de kela, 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 sar, eilla kela somor mazé hári hono sare no. Fura pitibir satellite, musolman ókkolor cókti mafedde satellite asé. Musolman ókkolor imanor power mafedde duniyar zominor mazé endilla lo ókkol asé. Musolman ókkolor imani power hoddúr asé, ítara kamiyab óibolla hoçó bosór foijjonto lager. Hon amol goille ítara kamiyab óite deri lagibo, hon amol goille kamiyabi toratori óibo. Iín note goríbolla fura duniyar anase kanase CCTV, CC camera bosai asé. Boddin ókkole buzí félaiye de, musolman hodin tar kamiyab óito no. Kiyá? Yahudi ókkole zane, ítara hoó barbar. Óde musolman ótte kamiyab óibo, zeéñtte cúkkurbar din jumar nomazor mazé zedún manúic óiye, edún manúic zodi fojor tododde óile musolman automatically kamiyab. Cúkkurbar din jumar nomazor zedún mosjidor mazé zedún manúic, fojor ottór mazé zedún manúic dehá zadde óile, tóile íba komibo, automatically kamiyab. Añára hoitó loi ere ki hoó de, fojor ottór mazé fuañitta, ki hoó de, bosta bosta soil der bóle, mithai der bóle, en hoile to fojor ottór mazé jumar din manúic dóla dóli óibo. Ki añára mone gorí de jumar nomaz yián bout boro nomaz. Jumar nomaz no foredde óile kafer ói zaibo, munafek ói zaibo, baba ze ar hoitó hono boitta salat ke no soille solibo. Hono boitta homosto cúkkurbar din óile fori yián hoó, cúdu cúkkurbaror ehtemam gorí. Bóle de yián zen ebadot, fojoror nomaz guruttofurno ebadot. Hatta ki hadisor modde eddur asé, ركعة الفجر خير من الدنيا وما فيها. Fojoror dui rakát, cúdu dui rakát sunnot zodi honókiye foredde óile, Allah taala duniya ebong duniyar mazkane za kessú asé, beggúnottú Allah taala manúic íbare kamiyab nosib gorí diyar hotá. Alhamdulillah. Beggúnottú bálai ei dui rakátor bútore asé. Endilla nomazor mazé házir no, cúdu cúkkurbar din jumar nomaz. Yiánor mazé táki giyói. Allah hoó de cúkkurbar din zendilla nomazor ehtemam gorer, oinno thaimot zodi endilla ehtemam goredde óile, fura duniyar boddin ókkol, Islamor ducmon ókkol beggín, musolman ókkolor théngot zuta fori giyói. Etolla añára mafi félaiye de, ki hoó de, ei futbol kélar samne diyóre, buijjó né? Ki baf dhaki félaiye, ki ma dhaki félaiye, ki añár zamai dhaki félaiye, ki hoó de añár bái, ki añár baf, ki añár, mani ek ekzone ek ek torika loi ze muhabbot dahaiye, ín loi tará buzí félaiye de musolman ibáre aró hotodin añára sakta mari faijjum, hotodin zuta lori faijjum, tará ín deki félaiye. Etolla muhtaram dustó buzurg, fordanocin ma boin ókkol, hotá yián hoibolla saidde, Allah zodi hono bondare zodi rohomotor nozore saádde óile duniyar hono badcáttun hókumot, hono badcáttun takot nai de, íbare rohomotor nozorottún firai anibolla. Abar zodi Allah hono bondare zodi rohomotor nozore no saádde óile duniyar hono presidentottún takot nai, íbare abar rohomotor nozore saá faibolla. Ekmatro hone sali faribo de? Allah. Etolla mere muhtaram dustó buzurg, ze musolmanor maiyafua morotfua Allaye rizik diye de, rizikore harami rastar mazé hóros goribo, إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين. Zará fuzul házor mazé fucá hóros goribo, halal jinis hóros goribo, Allah taala manúic ínore cóitanor bái hoiyóre lokob diye. Cóitanore Allah rohomot gore naki lanot gore? Lanot. Hoó na ze? Lanot. Rohomot gore naki lanot gore? Lanot. Lanot. Cóitanor bái óile ki hoó de, cóitan ze rasta di sole, cóitanor bái rasta di solibo né? Tui ibáre zaila gori, ibáre zaila no goribo na Allah taala. Etolla mere muhtaram dustó buzurg, añí donor sabi zetukkun foijjonto nizor sabi nize musuri félai no fari, Allah taala arek zatir sabire Allah taala honodin musuri no dibo. Etolla Allah taalar rohomotor nozor añí donor tuli félai de etolla, e rohomotor nozor zodi firai anibolla sai de, ó musolmanor maiyafua morotfua, ومما رزقناهم ينفقون. Allar rastar modde Allar diya sompot hóros goriba. Allar diya sompot ín tuñí hamai do na, tuáñr rot hóros gori hamai do na. Allah muhabbotor nozore sai buli tuñí hamai faijjo. Ín beggún tuñí ze haram rastar maze hóros goror, yíanor harone tuáñr rohomotor nozor ziyán asé yían firai félai. Tóile rohomotor nozor zodi Allaré abar firaibolla sai tóile, Allah añáráre doñr doñr musibot aiccé de, musibot diyé de, un zodi Allah abar tuli félaibolla añára sai tóile, añárattú hoán amol beci beci gora foribo de? Duiyan amol. Ek nombor amol, Añárattún Allah diya foroz ebadot. Hozorot Adom alaihissalatu wassalam óite loiyóre kissú nomazor foroziyottú óite sabit. Fañs wokto nomazor foroziyot sabit to forail de na Rosulullah sallallahu alaihi wasallam or uore. Yar age yó nomaz ki accíl? Foroz accíl. Fañs wokto no tákileyó endilla wokto wokto nomaz foroz accíl. Endilla ekkán ebadot yián zodi añára thaim moto fori no failleyó, hono zorurotor harone thaim moto fori no fari dili, górot ai, ofisot ai, duanot ai, endilla mosjidot ai, háli somoi fai de óile, nomaz yián zodi adai gori diya bonni de óile, inshaallahul aziz, aijja ttu loi one azm bil jazm, Allar sáte one muhabbotor sáte wada gori faro, inshaallah, Allah onor ekzonor ebadotor wasitaye Allah saile fura zatiyor cánti nazil gori fare, inshaallah. Farim na nomaz? Inshaallah. Añára zodi ehón sai nomaz onor zindigir maze ho bosór no foro, dehá zaibo de, hísab goille 6 bosór, 5 bosór, 3 bosór, 4 bosór nomaz no foro. Beggún total hísab goille uggwá anumanik. Fottí dine to monot nai. Beggúnore ekottrito gorí zodi uggwá andaz lagai sai, dárona gorí sai, tohón dehá zaibo de 4 bosór, 5 bosór nomaz no foro. Tóile ei nomaz talika banaiban, ekkán hagos banaiban. Añí 2 bosór nomaz fori no fari, 2 bosóror modde ho wokto zuhuror nomaz asé, 2 bosóror modde ho wokto asóror nomaz asé, 2 bosóror modde ho wokto mogorib, ho wokto ecá, ho wokto fojor, ar ho wokto wutirir nomaz asé. Iín ekkán chart banai, atikká din dóri one mosjidor modde somoi faiyo, góror modde somoi faiyo, fak gorí one 1 maicor gorí diba laiba. 1 gonta añí somoi di, bole, 1 gonta somoi di one ek dinor 1 maicor nomaz fori félaiyo, untú manúic diba talikattú. Ebabe ekkán chart banaile auliya keram ókkole añí de onore ekkán kúc hóbor zanai. Hoóde e chart yián banai raikké, tóile buzá zadde ibattún nomaz iín ebadot gorí, adai goríbolla ekkán dilor maze ki óiye? Tamanna óiye. Hoóde e halotor maze mori zaileyó Allah ibar chart banai de ekkán foribolla ekkán háic dilor maze muhabbot aiccé de yián wasite Allah ibare maf gorí diye, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ke iba foribolla sai, iba foribolla ki goijjil? Chart banai, foribolla sai. Tóile ei nomaz eto boro dami ebadot, yiánore zodi añára aijja dile Allar sáte wada gorí, Allah, zani fúniyore iccakrito bábe nomaz sári no diyum Allah. Allah, ei nomaz no forí de yiánor harone añára dhoilla bodhoilla musibot ókkol aiyé, ziín bordac gorí no fari Allah. Eén hoiyóre buzíyore nomaz san zodi aijja dile onor zindigir maze anon, inshaallah, Allah onor ekzonor wasite fura zatiyore cánti ani dite fare. 2 nombor amol, Allah ziín onore rizik diye, rizik iín háramor rastat hóros no goijjó. Añára zaittu foicá óile, foicá rakí no zane. Foicá óile foicá íba luwai no zane, rakí no zane. Íba kibábe sári diyum futbol kélar moidanot, dami dami gari kini loi zaiyum, lokkó lokkó tiya hóros goijjum. Hóde ere bútore cánti, hóde indi dec loiyum. Eén teén goillé fura pithibi saibó, kula samaga saibó, fura duniyai international court ókkole saibó, international duniyai ókkole saibó, ziín uggwá zati, iínor bútore cánti asé, kúci asé, iín uggwá zati, iínor nam baire loibó, eén teén hoiyóre dec loi dibó, ye nahi hai. Dec futbol kélar moidan diyó dec loi de no. Futbol kélar moidan di dec loi de no, dec Allar rohmotor wasitaye nizor jan mal kurban di dec loi de, subhanallah. Subhanallah. Fottí uggwá dilor maze táka foribó de, nizor jan mal kurban diyóre Allar rohmotor wasitaye dec loibolla tamanna beggúnor táka foribó. Iyáte zibá foicá loi, gór loi, tin talar uore óiye, itattú aró homi giyé muhabbot. Ite hotá añí to ottu network dóri ar hotá baga gore hoi felai. Ebbe no hó de ite eri ebbe tin tala uththé de, sair tala uththé de, iba ebbe cánti sori giyé. Sórnor duanor malik boni giyé. Tiya hodún asé iba, iba hoi no fare. Gari iba, ehóde ze decót asé, dece anottún aró, dece anor modde dami dami maincé gari, gari sóde diya, tinár dami gari bai. Endilla foicá rakí no zani foicá íba zahér gorí félai. Arek zatittún dekíle héro saide, lal saide. Endilla torika loi zettú foicá estemal goijjó, nazaiz torika loi zettú foicá hóros goijjó, oboido rasta diyóre, mobailor maiddome nizor bibi tákonor foriyó, ar uggwá maiyafua loiyóre endilla lain diyóre hotá hoite hoite dui dhigol tin dhigol córno banai diye, erfore zaiyóre but tut thík gorí diye aibolla, erfore din hono zat dekí hotá hono nalla dai hoi. Tin dhigol bikri soli. Bisar háre diba? Bisar dile tui goribor somot bisar olai hoó, tui goribor somot añára hoiyó né, iya musibot soli gele bisar tuar. Bisar nai. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, oboido rasta di, harami rasta diyóre foicá ín hóros no goriba. Foicá hóros goríba sóhi rasta loi. Fuain fonná fori no fare, fonná foraiba. E musibotor somoi fonná, hono harone zodi lockdown fonná forai no fare. Uggwá moulovi sáb zodi onor ek góror mazé zodi one ibáre ek macor beton de, moulovi sáb ibá onor fonná forai no faribo. Hon asé? Ó to fonná forai bóle boi táki, ór gondi 100 tiya dóri di diyóre 10 zon ek kumare foratte, ede óile tiya hom hóros óibo. To tuáñr tiya zodi rakíyore zodi uggwá moulovi sábore tuáñr góror mazé rakí zodi ek macor beton aiyé di mozur, tuáñr fuaindor fuaindor fonná foran óibo bóle, tuáñr fuain ele tuáñr muto. Ei foicáre sóhi rasta loi hóros gorí fariba. Eçé huzur tara fonná fora de, no de, eçé zona hoó de, aijja huzur, gura hoó de 2 bosóror beton no fai. 2 bosóror beton no fai de, aijjó. Dui zon táken dita. Ó bazi, dini elóm, aijja añárattún córiyotor elóm homti diyanolla, late hábare zeikká zeikká musibotot fora. Fuaindóre córiyotor elóm sínar bútore dhúka, proyozone tuáñr zan zok, mal zok, tuáñr somosto sompot hóros gorí óileyo, tuáñr aniwala nosol ekzon thík goró, ekzonor wasitaye Allah onor zominor modde onor right hásil gorí dibolla Allah taala takot foida gorí dibo, incállah. Incállah. Dile tui ar nai. Hono gorer tui gorí no fariba, aijja musibot hono gorer. En noó, ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar waste meherbani gorí. One ze decót tákok na keno, ze hono zagat tákok na keno, onottú ze honot táka fori dibo, añáttu ekkán dec asé, añí ekkán decór manúic. Allah, añí ek zominor mazé probasi manúic, probas obostát así. Allah, añáttu ekkán dec asé, añí ekkán zominor manúic. Bangali óile Bangali manúic, Arkani óile Arkani, Rohingya Rohingya manúic, Malaysia Malaysiar manúic, ek ekzon ek ek decór manúic. Ibá zodi hono zagar mazé muhajir boinné de óile, ibár dilot táka foribo, Allah, añí koti koti tongor sompot wala bonileyo, añáttu ekkán dec asé, dec iyanot zaibolla, right hásil goríbolla, kafir muchrikor lorái gorí, musolmanor hók ki hoó de, adot loibolla, zanda kalimar potaka, kalimar bouta uraibolla, hár uggwá musolmanottú dilor mazé muhabbot táka foribo, tohón onor iman ziyán asé, foriskar asé de buzá zaibo, subhanallah. Subhanallah. Ar zodi ibá tikka tikka ba lamba jubba tubba fori tori, mashallah, ibá decór hotá hoile uthi dóri zaibo. Hot manúic asé naki nai? Asé. Zodi ki bái de hotá hoile, bodor fira hái, fundor samot giyói, fira háite háite. Ín loi sinta gorí Allah ki asé, bazi, ín keno hoór, furan háile hotá no gais. Ehón hobi de ehón ki háibi, keéngori lobi, ín hoó. Tuáñr imanor somosya asé. Woton sára hókkani alem bointo muckil, daktor bointo muckil, mastor bointo muckil, digri wala bointo muckil, gura wala bointo muckil, injiniyar bointo muckil, mistiri bointo muckil, mekinari bointo muckil, hókkani robbani alem tulte muckil, arekzonor zominor mazé oboido rasta diyóre, surha diyóre, one hásil gorí faribo. Kintu asól daktor, asól mastor, asól injiniyar, asól mufti, asól muhaddis, asól mufassir, asól hókkani alem, asól imam, asól hótib, onottú asól injiniyar zodi saito mone hoó de óile, onor nizor zominor batas hái, zominor uore somoi di, zominor uore training loiye de, ibá óilde asól mufti, asól hókkani alem, asól muhaddis, ibá óilde asól mufassir, ibá asól daktor, ibá asól mastor, ibá asól injiniyar. Ar óilde sur. Añára sur. Nizor woton félai ere oinno mikká zai ere hásil gorer sur. Suri dóri gele zodi bointo mone hoó de nizor wotonor mazé théng diyóre, onottú alem, mufti, muhaddis, daktor, injiniyar bana. Etolla mere muhtaram dost buzurgo, nizor decor mazé kodom don sára one onor moksodor honodin hásil gorí no fariba. Hái fariba, loi fariba, tiañ raikké de 12 lokko tiañ. Hotodin fore hoó de ki tuáñr account block ói giyé. Bisar? No bisar. Tuáñr hono bisar nai. Na muk hala gorí górot aigiyé. Saudi Arob táke bifodot foijjé. Bisar nai. Tarfore ze Nepal táke account or mazé tiañ raikké 30 lokko, 40 lokko tiañ. Company tte hoçé de, bank wala tte hoçé de. Na muk héçe ói górot aigiyé, ki hóbor? Company tte hoçé de. Bisar? No bisar. Bisar nai. Hoçé táke, Malaysia táke, hoçé giyé, e hoçé giyé tuwai no fai. Etolla bazi ól, ei dile tuwai no fam mazé, kul tuwai no fam mazé dile tákiba. Cúdu duwa bát hái faron, mone hoó de ílla gorí building ot táki faron, ere gór to zon dhoóñr dhoóñr gór asé, hoto hoto manúic gór asé de, ki hoó de decót táki diye, fucá wala, sobse fucá wala ziba asé, íba to ílla dami gór mazé táki no fare. Ete ekkili fan, fan tiañ no accíl, íte ere dami dami gór mazé gúm zar. Íte mone goré de añí duniyar ekkán jonnotor bútore aigiyí, añáttu ar hono sinta nai, añáttu ar hono perecani nai. Bái, asól cánti eçé noó. Asól cánti onor wotonor bútore, onor decór bútore. E dec loibolla sóhi torika loi, zará zuddór moidanor modde ostro dóijje, toroar dóijje, sóhi torika loi, kiyá torika bout dóile baire, sóhi torika loi one zasai basai gorí, sóhi torika zodi faiyon dóile, one rasta iyanor modde kodom di faro, modot gorí faro, sohojogita faro, one kolom añçait faro, zoban añçait faro, icára añçait faro, akol añçait faro, brain añçait faro, one zodi modot gorar modde no tákon dóile, onor dilor modde tamanna no táke dóile, onor imanor modde disturb asé. Etolla bazi, bidecór modde táke dóile cántit asé, decót táke dóile ocántit asé, perecanit asé, hár uggwá maincór dilor modde raká foribo, Allah, ó Allah, añárar zindigi hótom ói giyói, anewala nosol óli añára elómdar banaiyóre, elómdar bonibo de honnúa zai faille, iyan modde zaibolla cesta gorí, fikir goríyóre, añárattú knowledge modde iyan aniyóre zodi añára kunno kutte dóile, táile ei zindigi iyan, endilla bácoman zindigi sára zibon bór salat táke. Kiyá? Allaye hoiyé de, Kurane Kerimor modde foiré sat hoiyé de, "إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم." Ó duniyar musolman, cánti zodi one son dóile, onor kolbor maze cánti aiyók, onor uore cánti nazil ók, iyan zodi one son dóile, age onottún onor halot falla foribo. Allah pak Robbul Alamin onor matar uore zarare musallot gorí diye, zarare cokticali banai diye, zarare takotwala banai diye, Allah sar dóile onor halot one zodi fallai dóile, Allah taala itarar halotore automatically fallai dibo, alhamdulillah. Itarar halotore zodi fallai dibo, fallai dóile, muhtaram dustó buzurgo, ze halotor maze gari gura no accíl, gari gura tuliyóre onor gárar duare foóñsai diye, onor geraf loiyóre, ki hoó de, onor location borabor foóñsai diye, Allah taala manúic inor dilor maze muhabbot dhukai diyóre, onor gárar duare foijjonto foóñsai diye banai di fare naki no fare? Etolla endilla foijjonto saite óile añárattú añárar halot falla foribo, halot falla foribo, hoó na, amar hotá hoiyé de. Duiyan amol ekkále ki foron? Namaz, namaz ki foron de? Namaz. Jomator sáte foron. No fari de óile jomator sáte hona harone fori no fari. Añáttun hajot zaileyó, الأرض طهور, zomin foriskar, zominore pak banai diye Allah taala. Uzu banai, fani no táke de tayammum gorí óile namaz adai goríbolla hoi. Ar zodi ere adai gorí no fari, górot aiyóre hom az hom moloi óle zendilla ók, ki hoó de, zibon namaz no forile, hon ziga gát di óile góror maze moloi óle ki gorí dóra namaz foitte Allah hoó de, "إنما يخشى الله من عباده العلماء." Pitibir zominor maze zedún musolman zat ókkol asé, somosto musolman ókkolor bútore sobsaite beci Allare dhora de zat íba óilo ulama. Sigaret háite biri háite bai kene bou? Sigaret háileyo, biri háileyo, ite onno man tuli tuli gorí ódo de, Allaye ebadot ziyan foroz gorí der bútore dami ebadot tán ite gonzi loi loi mosjidor barandat otóba góror maze zani masó dosé, en hoiyóre góror maze fori di. Etolla itare hoiyé de, Allaye sobsaite beci dami, sobsaite beci Allare dhora de, itarar nam óilo ulama. Ar añí to illa no fori de, no fori, gura ek bosór zar goi de, ek hotá no forar maze zar goi de, illa abar hisab goitte óile matá motá kengori hisab goijjum huzur, en hoó. Í no fori de, zar goi dur maze Allah maf goijjum, na, maf no goribo Allah. Onor to takot táke de óile Allah onore maf no goribo. Allah maf goribo de hon na, onor biyar amar halotor maze. Namaz foribar takot nai, cokti nai. Uçí no faron, uzu banai no faron. Íba maf gori diye Allah onore. Ar uzu banai faitto laiggó, loi faitto laiggó, sóri faitto laiggó, ere noile górot fori faitto laiggó, noile ofisot, noile zalot, noile halot, noile gudam, noile ferat. Ze hono zagat fori faitto, Allah maf gori diye. Ei hísabe ek nombor ze ebadot iyanor nam óilde as-salah. Salah, namaz. Ó baziyan, dekílam de alhamdulillah, mosjidot goille namaz foille dil thánda ó, Kuran telawot goille hoto cúndor lage. Ebadot, namaz ebadot, iyanor bútore dil, ze Allah taala cánti raikké, iyan honikka sóhi torikale namazor sóhi de dile buzí fare. Etolla Allar arifin formai, نمازوں میں کیا مزہ ہے، نمازوں میں کیا مزہ ہے، مسجد میں جا جا کر دیکھ لو، سجدوں میں کیا مزہ ہے، سجدے میں جا جا کر دیکھ لو۔ Mosjidor maze ki moza asé, namazor maze ki moza asé, tui mosjidot zaile buzí fariba. Ar sójidar maze ki moza asé, tui sójidot zaile na buzí fariba. Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadisor modde asé, hadise kudusir modde hoiye Allah taala, أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. Allar loi bonda beci hañsó de, bonda Allar loi beci hañsó de, ekkán rasta iyan óile sójida zaite foriba. Ekkán amol iyan cíki raikkó. Añí gorí. Allar loi ere bonda loi beci hañsó de ekkán rasta. Hoçé de iyan? Sóidat. Ói monot táibo né? Allah bandar loi beci hañsó, bandaye Allar beci hañsóttu fade kiyór mazé? Sóidat. Etollá nofol nomaz foribar somot, foron nomaz foribar imam sáb uçíle onottu uçí diya foribó. Onottu nofol nomaz foriba, sóidar mazé lagai diya foribó. Sóidar mazé matá ba kolla engori lagai di sokto gori, "رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Ete bal hotá mani fare Arabit hoiban de. Sóidar doro gori lagai di hoiban de, "رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Ma Allah de dua goriban, ze maye one abiccar mazé onor matár uttún nisil óiye de, onor bipodottún, musibotottún, ki hoó de, somosto afot bala musibotottún basiyóre, Allah onor monzil moksod foijjonto foóñsaiye. E mar hotá ze to sóidar ze hoiba, "رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Erfore zaiyóre to one hoiba, "رب اغفر لي، اللهم اغفر لي." Ai Allah, añáre maf gori do. Arobir mazé zeéñtte one baiththá baiththá dua goriba, sóidar mazé zeéñtte tuwalore zoto saf diba, toto one Allar kudurotor thaimor mazé one sóida diya fán lagibo ya. Zoto saf diba, toto Allar kudurotor thaimore muhabbot goriyóre tuwal diyóre sóida diya fán lagibo. Hode e somoi zodi Allar kessú hoi faijjó de óile, Allah yián háyar sára kobul gorí libo, alhamdulillah. Alhamdulillah. Háyar sára kobul gorí libo. E tar hon mote ekটু টুকটাক করে লেগে গেছে, নামাজের মধ্যে কেন করে তাড়াতাড়ি নামাজ শেষ লিব, সইদার মাঝে সুবহান রাব্বিল আলা তিনবার না হইলে উগ্গা হইলে বলে হক আদায় হয়ে গেছে, জানাই বে মাসালা। ইবে কেনে একবার হই তাড়াতাড়ি হই লেগে গেছে। কিয়া? অনে এদুন গুনা লইয়েরে নামাজর মাঝে থিয়াইয়ন, এদুন অফরাধ অনে থিয়াইয়ন, ও বাজি, সইদাত যাইয়েরে ekká doro gori sibi dile hoiban, "رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى." Muhabbotor sáte hoiban, tuñí zotobar hoiba, Allar nam zotobar dóriba, Allah hoibo de ki, "Ó banda, ó banda, tui ki hoór de, ó banda, tui ki hoór de, ó banda, tui ki hoór?" Banda barbar hoór, "سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى." Barbar Allah hoór, "Ó banda, tui ki hoór de?" Ibá barbar hoór de, "سبحان ربي الأعلى." Allah hoór de ferestare, "Ó feresta, banda ibá barbar سبحان ربي الأعلى hoór, abar kiyólla fusár goille kessú no hoór, cúdu en hoór táke, añí ibar somosto guná maf gorí diyum, alhamdulillah." Alhamdulillah. En gorí Allaré razi goron bái, namaz diyóre. Ek nombor, Allaré razi goríbolla ki gora foribo de? Namaz fora. Dui nombor, foicá hoçé hóros gora foribo? Halali rastat, halali rastat. Faribo né incállah? Incállah. Probasot tákile swababik, maincór loi hotá hoó za. Há, ki hoó de, bibi ekká gorí monor mazé hosto de fán lagile, ar kumaibolla hotá hoó de ki available du? Available. Available. Hono dóra banda sara hono ki no hoór. Kes no kúler, mamela no gorer. Available hoó za. Tarfore de maiyafua dor dor, kessú hoi no farer, betailla óile, e hoó de, ere to, iba beci solo buli hoór. Macállah. Ikká gulto farle, gulto farle, gulto farle, e góror bát, e góror bát, e góror bát, ze górot gom lage, e górot, ze górot gom no lage, ent lori zaibe. Tene tene beci zobordosti gorí nizor cámire kessú hoi no fare. Toi mon báñga, dil báñga, danat nai, banat nai, muúntu kiyó nai, fiyóttu kiyó nai, eka óiye, dil mon báñga. Ene tene cámiye issá mutabek ki gore, mobailor mazé hotá hoó. Ei de oboido rasta, harami rasta de foicá. Idún hosto gorí na hamaito laiggón. Fisá ebbar saiyo, mumiki ebbar saiyo, honike doura liyan ne, aiyen ne. Idún hosto gorí foicá hamaito laiggón. E foicá gín abar azin na, ere harami rasta mazé hóros gore. Allah kekka naraz óibo naki beci naraz óibo de? Cún naraz óibo de, Allar rahamotor nozor firai laibo. Ó bazi ókkol, Allah e to rahamotor nozor firai félaiye, alem deki. Allah e to beci gussa óiye, Allah niyamotore dur gorí diye, añí to onottún. Iín zodi abar firaito mone hoó de óile, ek nombor amol namaz, ó bazi ókkol, decor anace kanace ze zagat tákok na keno, namaz san one foriskar goron, thaim moto fori no failleyo, one oinno somoi óileyo namaz iba fori no faibolla cesta goriba. Dui nombor amol óilde Allar rastar mazé bála gorí hóros gorí fán. Allah pak Rabbul Alamin pitibir somosto mumin muminat ókkolore Allar ebadotor bútore dami ebadot, raza ebadot namaz, er fore zaiyóre Allah ye diye de íntun Allar rastar mazé hóros goríbolla, nazayez rastar hóros no goríbolla Allah añára beggúnore toufik nosib formok. Amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Toi notun gorí kessú hoibo né, beggín onoráttu asé de nai hoi do, añár nizor nofsólla onoráttu zana asé de nai hoi. Asóle waz, lamba sura waz, tanon, kandon, inor moksod noi. Muloto asól jinissan dóra hon. Rugi daktoror hañsé zaile zontori tontori lagai diyóre ki hoó de, hasfatalor mazé ki hoó, forikká torikká diyóre, abisor mazé paracetamol, fista, jinis, fista, jinis diyóre górot dourai diye. Iyanor nam sikitsa noi. Sikitsa óilde asól ibattú ki biyaram óiye de yián dóra háiyoré e rugor sikitsa gorá. Yián óile ocúk no, yián óile cikitsa asé. Yá, e bazi ókkol, añára eto hoiddé musibot aiccé, yián aiccé, ki hoó de, endilla ocánti, endilla ferecani, faittám buli ehón zaitam boi, faittám buli ehón zaitam boi, ki hoó de, tuñí aibá né, to añí aibólla, hoçé aibólla, to añára to zai no fari, musibot zargói, añára beggúne yián hoirá. Kintu musibot tin dur goríbolla, ki amol di dur óibo, yián razi no. Te añára zodi, yián zodi añárar beram zodi añára said goríbolla no saidde óile, añárar ocúd añára háiyore beram zodi dur no gorídde óile, tóile añárar beram añárar táibo, zibon bór tákibo. Allaye hoiye, tor tui no faldhaile, añí onno kiyór hálot faldhai dim, to zibon bór endilla tákibo. Etolla Allah añára beggúnor hálot faldhaiyore, amol ze duiyan amol cíkka di, mone mone mote mote yad rakí, hás gorí aziyar fozoror nomaz Allah thík moto beggúnor adai goríbolla beggúnor toufik nosib formák. Amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Añára beggúne durud corif fori. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. Muhabbotor sáte nizor guná beggún matár uore loi luwai no rakíba. Guná goille banda zodi Allar hañsé cíkar goródde óile, Allah guná enore ki gorí de? Maf gorí de. Zettór guná ók na keno, Allar hañsé cíkar goijjé de Allah ki gorí de? Maf gorí de. Etolla añára cíkar goijjum, Allah, yián añí goijjí, yián añí goijjí, yián añí goijjí, añára maf gorí de. Faijjum né incállah? Incállah. Muhabbotor sáte añára beggúne nizor mar hotá kiyal rakí, baf báindor hotá kiyal rakí, fuaindor hotá kiyal rakí, nize guná goijjí de, nize hánot aní Allar hañsé át tuli. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ai Allah, añár guná maf saibar age, ai Allah, añár guná maf saibar age, onor hañsé dua manúicor dua sai, dua manúicor lai guná maf sai. Ze uggwar nam baf, ar uggwar nam óilde ma. Ai Allah, aijja añára maiddo roiya maiddo ki, kurta wala kurta gati, dari wala dari rakí, tufi wala tufi findi. Ai Allah, bebsayi wala bebsayi bonni, foicá wala foicá wala bonni, in beggún óilde añárar ma babar duar borkote Allah. Ai Allah, futore garit tuli di, futorore tuli di, ma jainamazor maze boi boi debber debber sokor faní felai. Allah, ze futore 9 mac 9 din foijjonto fedor bútore, ai Allah, tiyai no fari, boi no fari, lamba neçi no fari, etún hocto gori lalon falon goijjí. Ai Allah, nizor bukor taza dud hábaiyer Allah, 2 bosór, 2.5 bosór foijjonto bái. Ai Allah, 12 bosór, 13, 14, 15 bosór foijjonto sókottún ador óito no di, dur óito no di Allah. Ai Allah, aijja añí mar dhákottún bidai loire gari dóre. Añí babottún bidai loire buçot uçer, bimanot uçer Allah. Ar uwá añár sulot dóri liyó, ar uwá añí bafor sáñçot dóri than diliyó, darit dóri than diliyó. Hé Allah, fua de uwá no buzíyore goijjé. E ma, e baba, hát tuliyore sukor faní félai de, ma, zibáttu ma nai, baf nai, 3.5 hát matir bútottu saile kemon lage? Hé Allah, añí ze tukura silam, sóto tákite añí ze mar bukor maze muti di, mar hór bizai félai, haní bizai félai. Ma, ar ekkán fora haní diyore añí futunnare berai loile ma. Allah, abar zette muti di, abar arekkán fallai di, abar zette muti di, fesrab gori di, arekkán fallai. Ar oi futunnare ma, dure sorai no de, bukor maze bazai rakíle ma. Hé Allah, hono hono góror maze Idor din baba, Idor namaz foronor fore góror maze, górot zaiyore hombol zabai neri giyé, górottu bair no. Dagor dagor maincé, maincór fuain adot loi loi maincé beraito zar, tor fuain adot loi giyé tui beraito no zas. Tohón baba hoito de, ó facor manúic, ar tui Idor din beraibar moton notun hór nai de, tor maya górottu bair no. Añí hamai dile ar fuain aindore hór fidai, ar zer fuain aindore, ar fuain aindore, morot fuain aindore hór fidai, añí nize tali diya hór fidai de, tor maya Idor din añí fuain aindore adot loi beraibar moton nai. Hé Allah, baba ókkole manúcor góror maze mozuri goijjé, legiri goijjé, ham goijjé, lebari gori goijjé. Allah, aijja górot aiyóre babe lambor neri no faitto, kiyór hola bisi. Hé Allah, añárar ma babe añárar cúndoijjo saibolla, añárar ma babe hátor cúndoijjo no sa, thengor cúndoijjo no sa. Hé Allah, añárar ma babe aza fiçe hána bái, añárare fet furi bái de ma. Kiyór kobor bacinda boni, kiyór ma baf decor bútore táki Allah. Hé Allah, zettu ma nai, baf nai. 3.5 hát matir bútore bisana faiyóre naki no, ma no zane Allah. Añí tucukor maze gúm zar, háñçor maze gúm zar, sufar maze boiyí. Ar zine no boiyóre bua garai ma de baba. 3.5 hát matir bútore sufa faiyóre, baluc faiyóre, bisana faiyóre no zane Allah. Ay Allah, aijjar mojlisor waze nai. Aijjar e mahfilor waze nai, añárar ma baf zara kobor bacinda boinne, tara beggúnor kobira guna, sogira gunare maf gori do Allah. Allah, añára to kissú dibar nai. Aijjar wazor kofara hísabe tara beggúnor gunare maf gori do Allah. Allah, zarar maze asé, decot asé, Bangladecot asé, bibinno zagat asé, Allah, tara beggúnore hayate toiyiba nosib gori diyo Allah. Ay Allah, tarar sogira guna, kobira guna maf gori diyo Allah. Ay Allah, bout kiyór ma biyaraimma, baf biyaraimma, añárar ma biyaraimma, baf biyaraimma Allah. Ay Allah, meherbani gori añárar ma bafore cifaye kamila ajila nosib gori diyo Allah. Ay Allah, añárar baf biyaraimma asmani bola, zomini bola ttu hefazot forma Allah. Ay Allah, añárar bibi aindor gunare maf gori diyo Allah. Bout góror maze bibi biyaraimma, bout kiyór góror maze bacca hamil obostai Allah. Ay Allah, e bibir uore cánti nazil gori diyo Allah. Ay Allah, bacca hálas óibar maze asanir sáte hálas gori diyo Allah. Ay Allah, ze hát tuli ze zominor maze hát tuli zominor bejok óre sino. Ay Allah, zominor maze óre asmani rohmot gori do Allah. 1 lokko, 2 lokko, 3 lokko foijjonto manúic. Óne zodi rohmotor nozor, nozor zai óre Allah. Meherbani gorí añára asmani rohmot zominor mazé nazil gorí do Allah. Ei zominor sorkar ókkol, pablik ókkol, beggúnor dilor mazé muhabbot gorí do Allah. Zomin iyanor kanun onuzai, sorkaror kanun onuzai sóliya banai diyo Allah. Ai Allah, añárar baf bái ókkol ze ze decót táke Allah, cánti nazil gorí diyo Allah. Añárar iman mozbut gorí diyo Allah. Ai Allah, añárar imanore kafer ókkole dhakka diyóre beiman banaibálla suzuk gorí no diyo Allah. Ai Allah, zara hát tulí añárar makasode hasanare fura gorí diyo Allah. Allahumma amin. Ai Allah, zara bebsayi ókkol asé, bebsar mazé borkot nosib gorí diyo Allah. Allahumma. Zara madrasar mazé hédmot goré, tarar hédmotor mazé borkot nosib gorí diyo Allah. Allahumma amin. Ai Allah, añárar uggwá uggwá foli hafize Kuran banai diyo Allah. Allahumma amin. Kal kiyamotor kothin hácoror moidde zeno ei cúru masum baiccare samne diye jonnotot zai faribo, añárar fuainore hafiz alem banai diyo Allah. Allahumma amin. Zarar feçor mazé hafiz Kuran alem asé, Allah, itarar wasite dan gór, bam gór, mumor gór, fisor gór, beggúnore alem banaiya banai diyo Allah. Allahumma amin. Ai Allah, no buziyore zenar guná goijjí, surir guná goijjí, dagatir guná goijjí Allah. Ai Allah, no gorí de hono guná nai, onar hañsé cíkar gorí, Allah. Ai Allah, zananor fore beci beci dhoóñr dhoóñr guná mazé camil ói. Ar ze guná goijjí Allah, ei guná zodi añára maincór samne zahir gorí, maincé añáráre sendel loi sóibo Allah. Ai Allah, Arhamur Rahimin, añárar gunáre lukai raikké de Allah. Ai Allah, onar hañsé acá rakí, biccác rakí, onar hañsé dorhasto gorí. Sogira guná no goijjum, kobira guná no goijjum, añárar somosto gunáre maf gorí do Allah. Ai Allah, añára zara hát tulí Allah, durgótona, accident ottú añáráre hefazot formaiyo Allah. Ai Allah, añárar fuainore elomdar, nekkar, dindar, porhezgar banai diyo Allah. Ai Allah, onar hañsé sobsaite boro foriyad. Ai Allah, ze woton banai diyo Allah, ei wotonor mazé wafes zaiyóre kalimar jhanda uraibar moto añáráre takot foida gorí diyo Allah. Allahumma amin. Zara sohid ói gele Allah, roid no sar, zor no sar, cit no sar, faní no sar. Allah, sohid ói gele zara mehénnot goré, siyasot goré, modot goré, tará beggúnore asmani modot nazil gorí diyo Allah. Allahumma amin. Tarár jane male hefazot formaiyo Allah. Allahumma amin. Tarár fuainore nekkar, dindar, porhezgar banai diyo Allah. Allahumma amin. Fottek zonor dilor mazé decor muhabbot foida gorí diyo Allah. Allahumma amin. Allah, añáráre zuwa kélattú hefazot formaiyo Allah. Allahumma amin. Allah, añáráre harami rastat zuwa kélattú hefazot formaiyo Allah. Allahumma amin. Añáráre zuwa kélattú hefazot formaiyo Allah. Allahumma amin. Allah, benamazi bonottú añáráre hefazot formaiyo Allah. Allahumma amin. Allah, murubbi ókkolore muhabbot goríya banai diyo Allah. Allahumma amin. Allah, zimmadarore manoiya banai diyo Allah. Allahumma amin. Alem ulamare matar taj banai rakíya banai diyo Allah. Allahumma amin. Kurta ulamare muhabbot goríya banai diyo Allah. Allahumma amin. Dari ulamare fosón goríya banai diyo Allah. Allahumma amin. Ai Allah, añárar hañsé céc foriyad Allah. Ai Allah, ei zominor mazé keén keén goille onora, one añárar loi razi óiba, endilla amol añárar duara one kobul gorí lo Allah. Allahumma amin. Allah, edún manúic tará dile óikka zaibo, ziyól hánat no faribo Allah. Ai Allah, zodi muhabbotor nozore no só, ei zati unor hono zagar mazé zomin nai Allah. Ziyól hánat mazé Allah, fosette asé, morette asé, hañdette asé. One onar dayat rohmotor nozore sai, tarare khalasi nosib gorí do. Allahumma amin. Ai Allah, bout hamara maiya fua hosto goijjé, onar rohmot nazil gorí diyo Allah. Allahumma amin. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. اللهم أعنا على غمرات الموت وسكرات الموت. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار. يا خالق الجنة والنار، برحمتك يا عزيز يا غفار يا كريم يا ستار يا رحيم يا جبار يا خالق يا بارئ، اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Tuáñra saiyóre madrasalla kessú sohojogita goijjó.